ไอ้สวัสดีทุกคนด้วยนะครับไม่ได้เจอกันนานเลยนะเดี๋ยวขอลองเทสเสียงก่อนเพราะหลังจากหายไปนาน ขอโทษจริงๆหลังจากหายไปนานโอ้ยเดซินเต็มด้วยแป๊บนึงนะไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงลมหรือเปล่านะไม่น่าได้ยินหรอก
สียงเป็นไงบ้างโอเคหรือเปล่า Toodaloo. Silly churl, Billy churl, โอเคไม่น่ามีปัญหาแล้วมาครับ silly วันนี้เราจะมาเก็บตกเนื้อเรื่องไรเด่นที่เราค้างคาไว้แล้วก็อาจจะขึ้นซีน2เป็นการเล่นเนื้อเรื่องของเย่หลานนะรักษาน่าจะขึ้นวันนี้ต่อเนื่องเลยวิแย่จังเห็นไหมเดี๋ยวเลยสิ้นเต็มด้วยไม่มีไปเก็บผีเสื้อกันนะเดี๋ยวเราจะเคลียร์รายวันเสร็จแล้วก็ผ่านเลซินแล้วก็เล่นยาวเลยนะครับขอโทษที่หายไปนานมากเอาไม่ได้สักตัวเฮ้ยแต่อย่างน้อยนะผมก็สามารถกลับมาฟาร์มเอฟเฟกต์ได้แล้วนะหลังจากนั่งปั้นตัวละครเยอะแยะมากมายในที่สุดก็หาเวลาฟาร์มเอฟเฟกต์ได้แล้วแล้วก็มีอะไรจะอวดด้วยอยากให้ทุกคนดูเดี๋ยวจริงถ้าวีว่าอยากจะทำคลิปแจ้งว่าทำไมถึงหายไปนานนะแต่นั่นแหละเดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวจะมาทำแต่จริงถ้าอยากจะทำก็ทำถ้าว่างก็คือไม่ได้ทำนั่นแหละมันมีหลายเรื่องอะเนาะหลักๆเลยก็คือติดงานแต่เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันถ้ามีเพื่อนมาดูอยู่ไอ้ปัญแจมาดูอยู่ได้บอกเลยว่าขี้เกียจเดี๋ยวไปฟังมันนะadd astro ทำรายวันก่อนแล้วกัน เฟสนี้มันต้องทำเฟสนี้ก่อนแล้วอันนี้คือเฟสของใครก็ทำผลสำรวจของอะไรหนึ่งในใต้ล่าของไรเด่นก่อนแล้วก็ทำไมไม่สำรวจอันนี้เขาเคยต้องทำสำรวจอันนี้ปะนี่เควสไหนทำไมไม่สำรวจเดี๋ยวค่อยแล้วกันแต่หลักคือเราทำ2อันนี้ก่อนเราทำอันนี้ก่อนแล้วค่อยทำอันนี้ถูกเขียวหรือแล้วตามด้วยบทอันนี้ทำอะไรเล่นก่อนแล้วต่อไปค่อยแคสซึมจะไปอันนี้มันอีเวนต์กิจกรรมขอดูก่อนว่ากิจกรรมอันไหนสอนจุดเท่าไหร่แล้วจำไม่ได้แล้วเราเล่นทีมไหนแล้วสอนจุดเท่าไหร่แล้ว2.5 2.6วะ2.7แล้วเหรอเฮ้ยนี่เราดองยาวขนาดนี้เลยเหรอดูก่อนนี่2จุดเท่าไหร่นะ2.5เอ้ยแย่แล้วดองมาเยอะมากแย่จัง2.6มันเป็นตัวรีรันอีกว่าถ้าจำไม่ผิดเลยไม่ได้ซีเรียสLet me weave you a verse. Rain outlines your fate. Body and mind, know my sword. รีบเล่นให้เสร็จก่อน วันนี้วันพฤหัส
อะไรไม่โดน Witness the power. Everybody stand back. Cross over. Animal hypostate. Rain outlines your fate. Rain cutter. โอ้โหเวเวอร์โคตรแกรง Huh? น่าจะมีกด F ค้างแล้วเก็บของตัวเดียวถ้าสงสัยว่าทำไมช่องนี้มีแต่ลงเกมชินเพราะมันเป็นกิจวัตรประจำวันเล่นทุกวันนะจริงๆแล้วเราก็อยากเล่นเกมอื่นจริงๆเราก็มีอัดคลิปเกมอื่นอัดไว้คอนเทนต์เยอะค่อนข้างเยอะแล้วก็มีคลิปไว้ในหัวเยอะมากแต่ไม่ค่อยได้ทำนั่นแหละเราไม่มีเวลาด้วยความว่าที่ทำอะไรหลายๆอย่างนะมันก็มี Animal test 63. I'm going ทำไมมัน in. หนวด Let's light it up. ตีมั่วเลย Rain outlines your fate. เดี๋ยวไปตรวจที่นี่ก่อนได้เลยแต่เสร็จปุ๊บปั๊บชับโชคด้านบนยากไปกันนะครับก็ไปมีสิ่งที่จะอวดของทุกคนแต่เดี๋ยวค่อยอวดแล้วกันผลจากความพยายามอย่างหนักไม่ใช่ว่าเราทิ้งเกนชินนะทุกคนแต่ด้วยความที่นั่นแหละเราเล่นแล้วเราก็พยายามอย่างหนักจนจนอะไรเดี๋ยวค่อยบอกเอ้าด้านล่างเหรอแม่ตบบอสตัวนี้ตบตัวนี้วะ Adventure time. Teamwork is dreamwork. Let's stand clear. Witness the power. ไม่ใช่หรอทำอะไร Huh? เนี่ยจากตรงนี้ขอดูแบบว่ามันทำอะไรวะไอ้ตัวนั้นจากการมอนสเตอร์9ตัวแล้วมอนสเตอร์อยู่เนาะด้านล่างเหรออ๋อด้านล่างเลยเราจะขึ้นวาร์ปขึ้นมาทำไมโย Animal test 63. Get rain cutter. I'm going in. ติดต่อติดโล่เลยบอลเชือกเดียวเชือกเดียวไม่ตายเลยดีกันนั่นเองค่ะตัว Absorption test. Teamwork is dreamwork. Witness the power. Huh? โอ้ยหน้ามืดอ๋อไม่ใช่มีคนทักอีเมลมาตกใจ
Wanna come over for tea? Go! ชุดนี้มันซูเมรุเรียบร้อยมานี่สิ่งที่จะบอกทุกคนใช่ป่ะดูนี่ครับอาบิดลิเซนหรอนี่ทุกคนเป็นไงล่ะว่าผ่านอาบิด36อะไร36 ดาวนะ32 ทั้ง 3จริงก็ผ่านมาตั้งนานแล้วแหละแต่แบบได้ดาวครบก็คืออาบิดที่ผ่านมานู้นแล้วก็ซีซั่นนี้แหละก็คือความเก่งอะนะนี่ใส่ฟรีล้วนก็ผ่านได้นะเกมนี้แต่ต้องบอกเลยว่าการลงอาบิดให้ผ่านทั้งหมดนี่โคตรหลุมนรกเลยครับกว่าจะผ่านได้นี่หลุมนรกมากๆแบบโคตรหลุมนรกอะลงแล้วลงอีกอะลงจนเหนื่อยอะบอกเลยโดยเฉพาะช่วงแรกๆอาบิดเก่านะไม่ต่ำกว่า50 รอบอะ แต่ไม่เป็นไรมันถือว่าเป็นความสำเร็จของการพยายามไงอย่างน้อยเราก็แบบพยายามนะจนน้อยเราก็ผ่านได้ด้วยตัวละครสายฟรีดูไอ้บทตัวละครหน่อยคือก็แบบนั่งปั้นมาเยอะมากอะจนถึงไปโถนะไปโถตัวนี้ปั้นเลยเสร็จแค่นี้พอทุกตัวคืออยู่ในเกียร์ที่โอเคแล้วที่เหลือก็เหลืออาร์ติแฟกต์คือปั้นแต่ตัวละครไม่ฟาร์มอาร์ติแฟกต์ไม่ลงบ่อนเลย Thank you for ไม่อยากไปเสี่ยงดวงกับสิ่งที่ไม่มีดวงไงคือยิ่งเราที่ถูกพระเจ้าทอดทิ้งแล้วโอ้โหเศร้าใจแล้วก็มีนี่ทุกคนตัวละครใหม่เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ปะเราได้มาไม่รู้เราอวดไปยังอายากาเราได้มาแล้วภรรยานัมเบอร์ 2ของเราจริงมีคลิปไว้นะอัดวิดีโอไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ลงในช่วงแพท 2.6 สปอยไว้ก่อนแต่ไม่รู้จะได้ลงเมื่อไหร่นะเพราะยังไม่ได้ตัด ก็คือผ่านมาหลายเดือนมาก3 เดือนไม่ทำอะไรเลยเราติดงานเราบอกเราติดงานจุ๊ไม่ได้แล้วก็หาว่าเรามาลงบ่อนดีกว่าบ่อนที่เราคิดว่าฟาร์มแล้วคุ้มที่สุดในเกมบางทีอยากได้ตัวละครที่มันเล่นง่ายๆเลยอันนี้ชินอลแล้วกันขอเล่น national หน่อยกันอยากเล่น national ไม่ใช่เล่น national เล่นง่ายฟาร์มง่ายจะได้ไปไวฮะทำไมกดไม่ติดFor justice. จับว่ากดผิดมันจะต้องฟาร์มที่แบบนี้นะทั้งดันนี้ดันโนเบสแล้วก็นะแต่หลักๆดันนี้ก่อนเพราะตัวละครใช้เยอะมาก Hypostasis emulation. Animal test 6308. Let me weave you up. ก็กดสกิล Go in. Nice and spicy. You're toast. Animal test 6308. โอ้โหไวมากถือว่าที่เป็น national ไม่เคยทำให้ผิดหวังช่วยคุยกันได้เฮ้ยเดี๋ยวเรามีป้ายอาร์ติแฟกต์โชว์ดีกว่าเพื่อผู้เต่าเราจะได้ทำงานมากแต่เสียดายถ้าเป็นออฟแบบชำนาญท่าจะดีกว่านี้ไม่เป็นไร
ถือว่าได้เล่นแล้ว Enhanced animal mod. Witness the power of the wild. Rain outlines. Everybody stand back. Huh? Absorption test. Stand clear. Huh? I'm going in. Huh? เรียบร้อย Time to act. แน่แรงจริงสำหรับที่เป็นสามมหาเทพบวกหนึ่งในของเกมสาวแว่นจงเจริญนั่นนะไม่ดีแต่ก็ไม่ได้ดีห่วยสมมติเป็นบ่อนจริงๆเกมมาตรฐานอาร์ติแฟกต์เราอาจจะต่ำกว่าคนอื่นนะเพราะเรามันดวงซวยนะ Let me weave you a verse. Rain out. Everybody stand. Your toast. Animal hypostasis emulation. Absorption test. Animal test 6308. Let's light it up. Teamwork is true. Witness the power of the wild. วิ่งไปถึงทางถ้าบอลมันไม่วิ่งไปวันนั้นรับรองตาย Huh? ชาญมี2 รอบแล้วเราไปเล่นเนื้อเรื่องอะไรเล่นกันห่วยเย่เอาเป็นนักการรักษาถ้าไม่ใช่พลังชีวิตมีติดพลังชีวิต%กับฟื้นฟูพลังงานนี่แทบไม่จำเป็นเลย Adventure time. Everybody stand back. Swirl, mark, chip. I'm the right man. Let me weave you a verse. Huh? Stand clear. Absorption test. Don't break my glasses. Huh?ได้เป็นเกลือเหมือนเดิมครั้งสุดท้ายดูก่อนถ้าสตรีมไม่ถึงชั่วโมงนะตอนนี้กะว่าถ้าเล่นอะไรเล่นแล้วไม่ถึงชั่วโมงในเรื่องอะไรเล่นนะในเรื่องใหม่อ่ะจะปลดล็อกบอสอะไรเล่นแต่ถ้าเล่นไม่ถึงชั่วโมงอาจจะเล่นยาเอต่อเลยเพิ่มความไวขึ้น Going in. Let's light it up. Ring cutter. You're toast. Get no my sword. Animal test 6308. Huh? Nice and spicy. Adventure. เรียบร้อยครั้งสุดท้ายของเราโลกทุกคนต้องจดจำเดี๋ยวนะไม่น่าเสียงเพลงดังไปบ้างไม่เป็นไรเดี๋ยวปิดครับโอเคแป๊บนะขอตั้งค่าวนซ้ำก่อนเมื่อกี้ลืมดูดีแฟกต์ไม่เป็นไรลดทุนในเรื่องอะไรเล่นกันแต่ก่อนอื่นเราอาจจะมีแวตตี้บวกแฟกต์เป็นนี่แสดงเป็นเฟสโลกไม่เป็นไรปัจจุบันเรามาเล่นตำนานใต้ล่าของอะไรที่นั่นเป็นที่สักุระมันโชคบ้านอะไรกันนะเมื่อกี้ได้ดีแฟกไหนมาช่วยป่ะทุกคนใช่ช่วยใหม่ช่วยไหนเลยห่วยแตก
ห่วยแตกห่วยแตกพอกันห่วยแตกเหมือนกันโคตรห่วยแตก อะไรเนี่ยทำไมไม่ใจห่วยแตกวันนี้ใช้ได้คิดว่าไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีไม่มีอะไรดีเลยมีไอ้นี่ที่น่าสนใจเดี๋ยวลองปั้นอันนี้เล่นเรามีติฝากอะไรเยอะๆใช่ไหมฟื้นฟูพลังงานเนาะแย่จังพลังชีวิตพลังป้องกันพลังชีวิตอันนี้เซตของอายาโตะไม่น่าพลังโจมตีพลังฟื้นฟูพลังความแรงพลังงานไม่แน่ใช่ไม่สนไม่สนไม่สนแต่ว่าอันนี้น่าสนใจเผื่อจะเป็นของใหม่ให้น้องเต่าได้ไหนดูสิพลังป้องกันเหรอก็ไม่ได้ดีนะแต่ลองดูนี้ถ้าอีกครั้งหนึ่งลงความแรงเทียบตายคีน่าสนใจมาป้องกันขอลองกับทุกคนถ้ามันออกดีเรากะว่าจะปั้นต่อแต่มันห่วยแล้วอะมูลค่ามันตอนนี้มีแค่2โอเคย่อยทิ้งเลยไม่รู้เป็นไรชอบมานั่งปั้นอันแฝงให้ทุกคนดูปล่อยไปไม่น่ามีแล้วกำลังดูเชิงก่อนดูเชิงขอดูเชิงแป๊บดูเชิงอย่างเดียวขอดูเชิงแป๊บนึงไม่มีอะไรให้ปั้นสักนิดสักหน่อยอยากปั้นหน่อยโหเป็นแล้วก็เสียหายนะ12 เปิดลองดูจะดีไหมปั๊บอัตราคี1 ครั้งแล้วก็ย่อยทิ้งเอาไม่ได้ดีเหมือนกันลองปั้นในสุดเลยที่เผื่อมันแบบเผื่อมันได้อัตราคีรอบนึงแต่มันห่วยมากถ้าไม่ได้อัตราคีนึงนี่ย่อยทิ้งไงนะเพราะมันไปลงทางป้องกัน2 ครั้งอะเป็น4 ดาวดีออฟอย่างดีบางครั้งเรียบร้อยจะเป็นขยะอีกชิ้นหรือเปล่าดูสิไปขยายชิ้นไปไม่ต่างกันเป็นเรื่องเดียว
They're attacking the sacred sakura! Stop them! มาเวลาคือประมาณครึ่งชั่วโมงมาเลยครึ่งชั่วโมงนะทุกคนมาเชื่อ Let me scribe. My apologies. Go as one. Decided by destiny. อ๋อเป็นไรอะฮัลโหล Transfiguration. Whirling snow. เป็นปีเฉยถ้าที่แบบทุกตัวเราไม่ฟูนะทุกคนมันเลยมันดูเหมือนไม่ค่อยแรงนะเพราะเราไม่อยากปั้นเยอะมากมันปั้นตัวละครให้มันหลากหลาย By ordinance divine. เราไวไปทางตัวละครมากกว่าที่แปลกนะ Sakura swirl. มีเหมือนกันมอนจู Delved into depth. Take flight. Written in the stars. My will and go as one. My apologies. Wow, there are so many of them. No wonder the Tenryo Commission needed help. Come on, Catherine, you can take them. Go as one. Let me scribe. Embrace the ice. เรียบร้อยเสร็จอย่างไว Torn to oblivion. นี่ตึงจัดอ่านไม่ทันด้วยตัดสะบั้นความคันหนึ่ง No, could also be A. อาจจะเป็น A ก็ได้ใช่ Oh, ก็ it's พูด you ถึงสอง two. คนนั่นเอง It has been a long มา time. เดินกันนาน We have not seen each other since the resolution of the แต่เมื่อ Tenryo เราที่จัด Commission การกับ cases. เขาวุ่นวายภายในสำนัก Okay, sounds more like ผม A. เข้าใจแบบนี้น่า It จะเป็น is A you, สินะ right? You sure made ถ้าเป็น sure เดียวก็จัดการได้แล้วแข็งแกร่งมากเลย amazing. ไม่เรากระจกเราจะไม่บอกว่า A แข็งแกร่งเราจะบอกว่าตัวเรากระจกน่าสิทำไมถึงอยู่ที่นี่ I'm making early preparations for what is to come. Last time we took a walk around Inazuma ครั้งก่อน together, ที่เธอไปเที่ยวเล่น I กับเพื่อน witnessed the ฉัน way ใน the เน world ซิมะ is ฉัน today. ได้เห็นเรื่องราวแล้วผู้ I คน was มากมาย finally able ทำ to ให้ได้เข้าใจ comprehend บาง some อย่าง things ที่ฉัน that ไม่ I เค had ยเข้าใจ never มาก่อนเลย understood in the past. Since then, ตั้งแต่นั้น every เป็นต้นมา time ทุ I กครั้งที่พบ encounter อุ an ปสรรคในความ obstacle คิ in ด my ฉัน thinking, ก็มักจะอยากออก I มา find ข้างนอก myself โดย having ไม่ the รู้ตัว urge to spend some time in เกิด the อารมณ์ outside ออก world. จากกลายเป็นนี้กลายเป็นแบบโอ้โห You must get super การ bored พูดอะไร being ดี stuck in นั่น there สิ all เอา the แต่อยู่ใน time. ที่เดินตลอดเวลา Might I remind you that I ก็ am คง not here พูด to อีก amuse ครั้งว่า myself. นี่ไม่ใช่การออกมาเพื่อผ่อนคลาย Recently, เมื่อ I เร็ว have นี้ฉัน observed ได้ a สังเก number ต of เห็นถึงการ changes เปลี่ย in น the แปลงมาก external มายของ world โลก from the ภายนอก plane of แต่ดินแดน Euthymia. แห่ง The most ใจ serious ที่บ of ริสุทธิ์ these สิ่ง being ที่ the เลวร้ายที่สุด attack on the คือ sacred การ sakura by คือเรื่อง numerous ที่ rift hounds. ใน I สิ่งกำลัง considered อย่า this งนั้น matter worthy of my attention, ฉันว่า so I ฉัน pursued คิดว่า them, เรื่องนี้คราว and นี้ they led me here, ควรให้ where I happened to run into you. ฉันคิดว่าเรื่องในเขาฉันคิดว่าเรื่องนี้ควรให้ความสนใจจึงได้ตามพวกมอนสเตอร์มาตลอดทางไปถึงที่นี่แล้วได้พบกับพวกเธอเข้าพอดีเรื่องมอนสเตอร์พวกนี้สำนักต่างๆและพวกนักประชาการจัดการอยู่ If the shogun rather than I were to discover them, yes, perhaps she would have left the situation alone. Why? Because she's just a puppet? Precisely. According to the rules I designed for her, matters of this nature are to be delegated to the Tri-Commission. But rift hounds attacking the sacred sakura. It brings back bad memories of that เธอ terrible จำอะไรdisaster. A disaster? Yes. แผนครั้งนี้เมื่อ500 ปีก่อน 500 years ago, a great catastrophe befell Inazuma. Everything was engulfed in a pitch-black fog, and monsters ravaged the land. Countless lives were lost, and this homeland that the people had worked so hard to build barely escaped being obliterated entirely. The monsters committed many atrocities on Inazuman soil, and the rift hounds were always their advance guard. Their duty was to tear open a passage through space with their claws and teeth, and then call in even more powerful beasts. 500 ปีก่อนนั้นก็คาซี
So บอก you ว่าเธ heard อ of เค it ยได้ยิน too. มาก่อน That's an episode of history ที่ that มี I ฉากใน am ความเป็น loath ที่ to ฉัน recall. ไม่อยากจะนึกถึง Maybe บาง to ที you, บางทีใน it สาย seems ของ like พว my กเธอ response to ค these วามหวาด creatures ระแว was ง an ตัวฉัน excessive one. ที่มีต่อสิ่งมีชีวิต But นะ an excess of caution เป็น is การ not เอาตัวรอดในการ unwarranted เดิ in นที่ this เรื่องปกติ case. เฮ้ยเอาว่ะ Guess อย่า you น้อยใจ can't น้ argue อย with เหรอ that. Since we are both here for the same reason, let us work together. From the traces they've left แต่ in ว่า the ที่บ surrounding ริเวณใกล้ area, เคียงแถวๆนี้ there should be จะมีมอน many สเตอร์อ more ยู่ไม่ monsters น้อย nearby. ต้องกำจัดพวกมันให้สิ้นซาก All of them ไปกันเถ must อะ be eliminated. My mom feels so พอ safe เคลื่อน when ไหว we're พร้อม at เอ his แล้วทำไม company. รู้ Having ไม่ someone รู้ทำ uber ไมรู้สึก powerful on your team ใจ kinda ที่ makes ความ you รู้สึ feel กเกิดขึ้นเวลา invincible, นะครับในการ doesn't ชนะ it? เอาจะว่าตลกกระจอกไปมอน After we've จะ dealt ว่า with the ถ้าทำวิ monsters, ทริ we should ถ้าดี ask ตก her กระ to จอก tell เหรอ us more about Conria. ไม่ได้เล่นเรื่องนานไม่รู้ว่าใครเป็นใคร It's similar to the color when the sacred sakura takes damage. Let's follow it. It should be this way. ทำอะไรนี่มันเลือดไม่ใช่รอยเท้าเลยมันเลือดสีฟ้าอะไรตัว We are lucky. เชื่อนี้ที่ The ความเสีย damage หา is ยไม่ not ได้รุ too นแรงนัก serious. ส่วนของการ The ฟื้นฟู Yashiro ซ่อมแซม Commission ก็ will ปล่อ be ยให้ able เป็ to น nurse the root หน้า system ที่ back ของ to เจ้า health. สำนักยาชิโร่ก็แล้วกัน Stuff that's สิ่ง flowing ที่ได้อ out. อกมา Is it sap or เป็นของอะไร something? จากต้นไม้ And how come it's ซากุซา glowing? กุระนั่นหรอดูเหมือนว่าจะส่องแสง Huh? อย่าง What's this? มีคนได้รับบาดเจ็บเหรอไม่ใช่มัน The ดูเหมือน baby. ยา Dead people? It wouldn't be the first time we'd seen ghosts on our journey. But why would they appear here? Let's search the area. Perhaps we will find out. นี่คุยกับวิญญาณ Go on like this. Not when the other troops are counting on me. What happened here? Could you tell us? นี่คุยกับวิญญาณเหรอ Who are you? What are you doing here? Run quick while you still can. The monsters will be back. And once you're in their sights, I'm telling you there's no escaping them. We will defend Inazuma until our dying breath. เฮ้ยพวกเราจะต้องปกป้องอินาซึมะให้ได้จนวิธีสุดท้าย You don't know? Inazuma is engulfed เฮ้ย in เหมือน darkness. คนที่อยู่ในช่วงอดีตที่เอพูดถึงเลย And horrifying monsters are everywhere. They're merciless, ferocious, and they will devour everything in their path. Every last trace of humanity's existence, I tell you. They'll devour it all. But look, none of that seems to be going on around here. Not right now, but they'll be back. Look, get out of here. Now, there's no time left. The almighty Shogun is gone. So is Kitsune Saigu. There is no one left to rely on but ourselves. อ้าวอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น I don't know how long we can hold out ปิด for. เพลงให้เราทุกคนลืมไป But if we abandon our hope, then we've got nothing left at all. Don't worry, I'm right here. It's the Shogun? You're back. Please, we beg you. You have to help us. You have to save Inazuma. เกิดอะไรขึ้น Only the glow of your supreme lightning can dispel this terrible darkness. Please, or the whole of Inazuma will be จะบอก reduced นะ to มัน a เป็นช่วงเว hunting ลา 500 ปี ground ก่อน for ที่ the เกิดสงครามเท beasts. พป่ะ Calm down. The war you speak of is over. Over? But what do you mean? Shogun? Look around you. The grass grows green and lush, and a soft breeze blows. This is Inazuma at peace, as you will no doubt remember. There are no monsters,
nor is there anything else here that could threaten your เรื่องอย่างนั้น life. เรื่องของซากุระก็คือเรื่องของมนุษย์ที่แบบเรื่องของนักรบที่ตายไปแล้วในในสมัย Just moments ago, they were everywhere. I saw them tear my comrade to shreds with my own eyes. Hey, calm down. Everything's fine now. I think I understand. Almighty Shogun, you saved Inazuma. Yes, we were right to place our trust in the Almighty Shogun. As long as the Shogun is with us, Inazuma will last for an eternity. Thank you, Your Excellency. Thank you, thank you. What's wrong with him? ใช่เหมือนกำลังจะหายไปเลย He's gone. ความเชื่อมั่น Paimon วินาที can't สุดท้าย even ต่อ begin to understand รา what ชา that was all ของ about. เรา But อืม somehow, Paimon feels all sad and hopeless. If I am not mistaken, what we just saw was a samurai's ซา memory มูไร that was สักคน buried ที่ยั in ง the หลงเหลืออยู่ land. ใน The sacred sakura can มีเข absorb ตซา and กุระสา purify มา the รถ filth ดูด in ซั the บ ley และ lines. ชำระล้างสิ่งสกปรก After the ในกระแส rift พลั hounds งได้ attacked, ถูก some of this filth leaked out through the cracks in the trunk อ๋อ and formed a physical entity. นักสู้ An หมาโง่ entity โจมตี formed with strong filth would be highly aggressive. But when purified, it presents in the form of a memory. Purified filth quickly dissipates and will be absorbed by the ley lines shortly afterwards. In other words, it cannot exist for too long. So the memories of the ones that died are all appearing at this moment? Yes, อืม that soldier was one of the many thousands who made the ultimate sacrifice. What he was describing just now was precisely the disaster that happened in Inazuma 500 years ago. คิซุเนะโชกุนคิซุเนะโชกุนคิซุเนะนี่ใครวะจำไม่ได้ Yes, อืม Inazuma was ในเวลานั้น facing many ยา great เซมาต้องเผ crises ชิญ at หน้า that กับวิกฤต time. มากมายมีทั้ง Some were ที่ local in มาจากใน origin, พื้น while ที่ others และอีกส่วนหนึ่งก็มาจากอาณาจักรที่ได้ Others สลาย came ไป from แล้ the ว now fallen kingdom of คัน Kanria. The disaster in Ah, Inazuma caused me great ah. concern. ไอ้ค่ะไอ้ I อาณาจักร felt เหรอ that I had ไม่ to ว่า step เหมือน in กัน before it was too late. Otherwise, it would spread to all of ใช่ Teyvat. ไหมก็จะ But my friend, สร้าง Kitsune ของ Saiku, ฉันคิซุเนะ reassured me that Saiku I had nothing to บอก worry กับฉัน about. ว่าจะไม่จะไม่ She would shoulder the responsibility of protecting Inazuma and mobilize all Kitsune forces at her disposal to Saiku นี่ combat ว่า the threat. ของคนไอ้ I could ผู้หญิง tell ในเพื่อน that อะไรในพีวี although neither of us acknowledged it, we both knew that the road ahead would likely end in tragedy. So, Inazuma was attacked at the same time as when the disaster happened in Kanria? อ๋อคาริอาชื่อคาริอานี่ว่า Countless monsters Masakaya. suddenly appeared throughout all of Inazuma. In the end, Kitsune Saigu sacrificed her life to protect เอ the เจ็บใจ people. มากเลยคิซุเนะ I เพื่อนรัก never ตาย had the chance to see her one last time. But I would like to believe that she kept her promise to me until the very last. But even then, Inazuma was left more devastated than we could have ever imagined. Those terrible tragedies left great wounds that are still felt to this day, both on the land itself and in my heart. Hey, นี่ก็คือการสูญเสียที่ยาเอกมิโกะพูดถึงนั่นหรอ Yes, ใช่ไหมอาจเผชิญห for น้า the กับความเจ็บ longest ปวดจาก time, การสูญเสียยัง I couldn't bring myself to Kasutse face the yun lang. pain of that loss. All my martial นั might กสัก was การ in ต่อสู้ vain. ไปก็เสียเปล่าแม้จะสา Though มาร I ถ could ตัด conquer คา Tatarigami ทาริ and คา vanquish แค่ขาด monsters, ตะวันได้และ I กำลับอ was สูรได้ helpless แต่กลับ against ไม่ the อาจเอาชนะ ravages of การเวลา time, ได้ไม่สามารถปกป้องความสัมพันธ์ได้ powerless to keep the ones I cherished Mm. alive. นั่นคือการสูญเสียไงล่ะทุกคนจำไว้ But หลังจาก after ที่เผ my ชิญหน้า clash กับ with human ความ ambition, ปรารถนาของมนุษย์แล้ว I ฉันก็ thought คิด long and อะไรหลาย hard. อย่าง ฉันมัวแต่ยึดติดอยู่กับ Now อดีต I ไม่ได้ realize I Pani cannot the- fixate on the past forever. อืม When I traveled around Inazuma with you, I caught a glimpse of how the nation has progressed over the centuries. A glimpse of human potential.
everything. Moving forward inevitably invites further loss, but also new นี่เอ encounters. Just move think of on that soldier. Despite all the losses he had experienced, he still chose to keep fighting for the ใช่แล้วล่ะ sake ยา of เอ moving ใช่แล้ว forward. ล่ะเอ หลัง All จากที่ those เธอ who เพิ่งรู้ตัว sacrificed themselves back then gave ถึง their เธอจะรู้ตัว lives ช้าเกินไป fighting หน่อยก็ for เถอะ a future. ถึงเธอจะสูญเสียมากเท่าไหร่ก็เถอะ But ผู้จัดการในคนนั้น perhaps the future they were hoping for ผู้เสียสละในยุคนั้น is not พวก the เขาไม่ eternity สละ that ชีวิ I ตเพื่ออ once นาคต strove แต่ for. ทิศทางที่อยู่ภายในใจของพวกเขาอาจจะไม่ใช่ความเป็นนิรันดร์ที่ฉันเคยหวังเอาไว้ต้องเป็นอย่างนั้นเองนี่แหละคือความเป็นมนุษย์เราต้องเป็นอย่างนั้นเองหรอ As Inazuma's god, it is high เจ้า time ของ I honored นะ their wishes. พวกมนุษย์ Warriors of the past, who spilled your blood ต่อ on ทหาร this ที่เคยหลั่ง land, เลือดนะที่แห่งนี้จิต your วิญญาณทั้ง noble โลกของ souls ทุก now ท่าน rest ได้หลอม in รวม this เข้ากับ earth. ดินแดนแห่งนี้ I will never ฉันจะไม่มี forget วัน you and all ลืม that ความพยายาม you did ของพวก for คุณ Inazuma. He's taking all this ท่าทางของเอ pretty ดูหนัก hard. อึ้งมากมากันเถอะพวก Come เรา on. ยังต้อง Let's Let's keep go. investigating the ความ damage เสีย to หาย the ของ sacred sakura. อิเกซากุระต่อ As expected, there are a load of rift hounds here too. Leave them to me. เฮ้ยเราเลข43ว่ะเฮ้ยเอาว่ะแล้วก็Illusion shattered. There is no escape. Now you shall perish. มีอาการแบบเกซากุระด้วยใครเห็นปะเฮ้ย Something ท่าทางของเอ seems ดู wrong มีบาง with อย่างผิดปก A. ติไปหรือเปล่าเธอโอเคหรือเปล่า Why would you ทำไม ask ถึงถาม that? ได้อย่างนั้นล่ะ Well, ปกติแล้วเธอ usually จะ you ต้อง pull out your เด็ด sword ขาด and กว่านี้ swish. ชิง Vaporize แต่ them all ที in เดียว one ก็บดข go. ยี้พวกมันเป็นผืนของเราไม่ใช่หรอ You are unduly อย่าได้ concerned. กังวลแค่ I'm กำลัง simply ออมแรงเท่า conserving นั้น my energy. Although I have some ไม่ว่าฉัน understanding จะ of the situation คุมข้อ already, มูลบางอย่างไว้ it ล่วงหน้า could แล้ว take an แต่ก็ unexpected อา turn at any จจะเกิด time. สถานการณ์ฉุกเฉิน I ได้ must be prepared for ฉันจะเป็น anything. ต้องเตรียมพร้อม If เตรียม there are ตัวให้ more พร้อม formidable หากบริเว monsters ณรอบ lying ๆ in จะมี wait มัน in เสื้อ this ที่ใหญ่ก area, ว่ามีซ่อนตัวอ I ยู่ must มั make นก็ sure ยัง I มี have the พละกำลัง strength ต่อ to ต face อนที่เรา them. มือนี่ทุกคนจำไว้การต่อสู้สนามรบต้องเหลืออย่างนี้เหลือพลังไว้ Something like a อย่าทุ่มพลังจนหมด shogun. ต้องชอบกับลบถูกต้อง The roots seem pretty badly damaged this time. We definitely need to tell the Yashiro Commission about this. Hey, the same light is leaking out again. สถานการณ์แบบเดียวกับในครั้งเมื่อกี้ใช่เฮ้ยโกโจ Furuyama? Is that you? ฟูโรจยัน Almighty ท่านโช Shogun, กุนท่าน what เดินทาง brings ไป you ยัง back สนาม so รบที่อยู่ soon? ห่างไกลไม่ใช่เหรอ I ทำไม thought ท่าน you ถึง were off กลับมา fighting a battle in a distant land. Fighting a battle in a distant land? Sounds like this guy's talking about 500. Allow me to introduce Furuyama. He is a tea master and a member of my retinue. Though blind, Furuyama is unparalleled in his ability to appraise tea. He brews some of the very finest tea in all of Inazuma. Your Excellency, เฮ้ you ยแต่เมื่อ shower กี้ me แค่ with พูดไม่ใช่เหรอ praise แสดงว่ารู้ได้แสดง undeserved. ว่า I นี่ have ฟังแค่ simply เสียงนะ had the good ถึง fortune ก็ดี to มากเลย be in your Excellency's presence long enough to become acquainted with all the skills that are required of me. It sounds like the Almighty Shogun has brought a guest. I'm afraid I'm unable to serve you any respectable refreshments on account of the current situation. But please, sit and rest. After all, it's quite a mess out there. What should we do? Oh, yeah. Sheesh. There's monsters everywhere out there. It's I see. So, they have fought their way this far already. Most of the residents in this neighborhood have already escaped. They wanted to take me with them, but it seemed rather pointless to me. So, I decided to stay.
And now the almighty Shogun is here, I have even less reason to run away. Imagine if this was something that even the almighty Shogun was powerless to resolve. Where could I possibly run to then? People flee out of a desire to live on, and the desire to live on stems from a feeling of having เฮ้ย unfinished ใช่ business ครับ in life. โอ้โคตรคม But me, I have no such thoughts, and I have no regrets. The almighty Shogun often speaks to me about her dreams over tea. Just listening to her stories, I've been blind for many years, but her vivid descriptions took me on a splendid journey to all the most beautiful places in Inazuma. Over time, I've come to understand her mindset. Quite the romantic at heart, สิ่ง a จัด true ๆอะ dreamer. ขอโทษนะที่ไม่ได้อ่านให้ฟังทุกคน One thing she always ขอดูทุกท่าน says ด้วย is, ขอโทษจริง good things don't last forever. Everything changes, fades, disappears completely over the passage of time. And so, people must make the most of the life they ๆขอโทษ have, ทุกท่านด้วย seize the chance to enjoy it while it เราอ่านในใจ lasts, อยู่ and have no regrets in the end. So you see, as bleak as things may be now, I have experienced countless wonderful things in life and have no reason not to be satisfied. Perhaps อาจจะเป็นเช่นนั้นจริงๆก็ได้ you are right. It won't be อีก long ไม่นา now น before ชายชรา I อย่าง have to ข้า say ก็จะต้อง goodbye to the กล่าวลา almighty กล่า Shogun ว for ลา the ท่านโช last กุนแล้ว time. น่าจะเป็นจริงที่จะได้เห็นในสมาธิ What สร้า a ง pity. ขึ้นใหม่โดย I'll ท่าน never โช get to กุน see what Inazuma ตรง looks นี้แล้ว like after the almighty Shogun จะ rebuilds ตาบอด the ไม่ใช่เหรอ new. But I suppose it doesn't แต่ก็ matter. ไม่เป็นไร ทุกคนต่าง Everyone ก็บอก says ว่า that ในสมา Inazuma กลายเป็น has สี turned ดำ dark ไปแล้ว now. แต่ในสายตาของ But to me, ชาย it ชรา went อย่าง dark ข้า a อิสมา long ก็ time เป็นสี ago. ดำมาตลอดอยู่แล้วเฮ้ย Once this catastrophe is หลัง over, ผ่านพ้นภัยพิ life บั is ติชีวิตใหม่ sure to จะถือกำ spring เนิดแต่ forth anew. ว่าไปแล้ว But ถึง even แม้ if I ชายชราอย่าง survived ข้า until then, จะโชคดีรอด I'd ชีวิต probably ไป be จ a นถึงตอน hopelessly นี้ befuddled ข้า old ก็เป็นแค่ชายช so-and-so รา by ตาบอด then. ที่ไม่แข็งครับ So, อ๋อ แล้ว 2.6 มันเป็นเนื้อเรื่องของอันนี้เองเปิดประเทศ อ๋อ ทุกคนขอโทษนะที่ oh, ไปคลิปไปเรา goodness แบบ me. ไม่มี The เวลาว่าง almighty คลิป Shogun comes to ซื้อ visit ในส and ต I รีมหรือ don't เปล่า have the สตรีม tea ซีซั่น ready. เก่า One moment, I'll just... Really? But it's always been right by my... I couldn't possibly... Don't worry about it. Almighty Shogun, you're มัน not เป็นแค่ going ใน to... เรื่องเปิดประเทศสามารถไปหาดูได้นะทุกคน No, no, no. This place is. Leave it to us. But I can't decide whether it's a final regret or... มันเป็นในเรื่องเปิดประเทศนะ แต่เรามีรูปภาพอยู่แต่ทุกคนน่าจะได้เห็นแล้ว Having ล่ะ a cup of tea isn't exactly the most urgent thing to do right now, but at the same time, this lovely old man from 500 Then, years oh, ago Ayato. has been through so much, and it makes Paimon so sad. ไม่รู้สตรีมล่าสุด I'm แล้วสตรี also มถึงไหน feeling แล้วอะ very nostalgic for his tea. จำไม่ได้เลย แต่ก็พยายาม Why นะ don't we go to the Kamisato estate? อ่าใช่ในเรื่อง There'll ล่า definitely สุ be ด a tea set we can borrow there. นั่นแหละในเรื่องของวันนี้ แต่ไม่เป็นไรเราขอไปขึ้นภาพแล้วกันไปกันต่อเราหมู่บ้านนายกะบ้านของไอยายา Unleash! It's the Traveler. And the almighty Shogun. How might I be of assistance, Your Excellency? I wish to borrow a tea set from the Yashiro Commission. Oh, sure. I'll fetch that. Please step into the courtyard and have a rest, almighty Shogun. Oh, and I'll inform my lord about your visit immediately. Ah! Be at ease. I'm not here to see Commissioner Kamisato. Actually, I'd prefer to spend this time chatting with the Traveler. No. I am your humble servant. I daren't think of my own convenience when the almighty Shogun graces me with her presence. I'll deal with it right away. Well, it's not often we have the chance to chat. I'm sure you must have a lot of questions. Right. Paimon wanted to ask that too. The almighty Shogun that he described didn't sound anything like you at all. I seldom had the time to drink tea. Any free time I had was spent practicing martial arts.
So, in the vast majority of cases, the one ส่วน he ใหญ่ made เขาจะ tea โทร for คำท้ายพี่ was สาว the ฉัน former หรือ Electro ก็คือ Archon, ไรเดน who was also my sister, ยา Raiden Makoto. มา He คา may โตะ well have had an inkling about there Yamato, being two Raiden อาจจะรู้มี shoguns, เรื่องสุข but สุข he อยู่แล้ always วแต่ acted การ as แส if ดง he หน้า was ที่เมื่อกี้ completely ไม่รู้ unaware อะไร of it. เลย The philosophy of life that ปรั he ชญาชี shared วิต with ของ us เขา just พูดถึง now, ผู้สักครู่ that was Makoto's มุม view มอง on ของแท้จริง reality. ของ She always saw things ยา that way. คาโตะ You เอ้ย and ยาคา Makoto ยา had คา pretty โตะ different views, ยา huh? ใช่ไหมความคิดของยามาโตะไม่ใช่มาโคโตะอ๋อมาโคโตะขอโทษทุกคนมากดิมาโคโตะชื่อในพี่สาวเรียกชื่อว่ามาโคโตะ Indeed, we did. In her eyes, the most precious things in this world were dreams. They are similar. When you came charging into the plane of ที่บุคลิก Euthymia, เคยได้เห็นด้วยนะ I saw human aspirations now. It seems like ว้าว แกได้แบบนี้ Makoto saw a Makoto bigger picture than มอง I การ did. ได้ไกลกว่า In ฉัน her มาก view, มุมมองของเธ a อ dream พอที่ is เรียกว่าความ more ฝันเป็นเรื่องดวง imaginary, ตาและ more เป็นนามมากกว่าความปรารถ abstract นา than an อื ambition. ม An ambition ทางของความ is ป a รารถนาส่วน yearning ใหญ่ for จะเป็น something ด้านของวัต material ถุหรือ or ส a ภาพสิ่งที่เป็นรูป concrete กระ outcome. ทำบางอย่างซึ่ง It มัน is จะมีจุดสิ้น finite in สุด nature และมักจะ and ถูก will แทน be ที่ด้วย replaced ความ by ป a รารถ new นาอันใหม่ ambition in อ๋ due อ course. Makoto was สิ่งที่มา more โคโตะ concerned with the ให้ความสนใจ force ก็ that คือ drives สิ่งที่เป็น humans แรง to ผลักดันให้มนุษย์ constantly เกิด generate ความปรารถ new นาใหม่ ambitions in the first แรงผลัก place. ดันแบบนี้มีราก It ฐาน is จาก something พัทยานหรือ innate, กล่าวอีกอย่างหนึงก็คือ rooted in มี instinct. ความหมายเป็นนิรันดร์อย่างเช่นกันเฮ้ยยา In other words, โคตรโครม it is something eternal. That's รู้สึก quite a ฟัง lot ไม่ to ค่อยเข้า take ใจ in. มันเป็นคำปรัช To ญา put it simply, พูดง่ายๆก็คือมาโคโตะ Makoto wasn't ไม่ได้ concerned สนใจ about ผลลัพธ์ outcomes. I didn't ในตอน understand นั้น at the ฉันไม่ time. สามารถเข้าใจได้เลยว่าทำไม How ใน can ขณะ we ที่ say ทุก that we are อย่างไหล maintaining เวียนผ่าน eternity ไป when things are ถึงยังนับ constantly ว่าค moving ง forward ความ and เป็นนิรันดร์ไว้ evolving? ได้ I suppose what it นี่คง comes จะเป็น down to นิรันดร์ในควา is มห the มายของเธอสินะ definition of พยายามสอด eternity คล้องกับความ she เข้าใจ set ของ out มนุษ with. ย์ที่มีต่อโลกมากกว่าด้วย Yes, นั่น it สิ does. กระทักมาเนื่องจาก I ในตอนนั้น always แรงมาก thought that ของ she ความ must have grasped some elusive, arcane wisdom to arrive at the conclusions she did. เฮ้ยทุกคนมี But อะไร in วะ the last analysis, Makoto's philosophy was, on the surface at least, an elegantly simple one. Notwithstanding that it was also the more prudent choice, based on a more mature, far-sighted outlook. Do you feel you're starting to understand her better now? You have already witnessed my previous views on eternity. But now, I no longer cling to what was lost. I suppose that means our เฮ้ยทุ differences กคนเราต้องวางให้ภา have been ษาว่า reconciled. Almighty Shogun, I found a tea set. This one in particular should be fit for your excellency's use. It's quite beautiful. Thank you. เดี๋ยวเล่นในเรื่องนี้เล่นต่ออาจจะไม่สตรีมต่อทุกคนขอโทษทีแต่มีสาว You วัน are หรื too อคุย kind. กับสาววัน A humble น่า servant ขอ such โทษ as I does not deserve the gratitude of the Almighty Shogun. It's all good, sir. She's actually pretty chill. Let us return. We ought not keep Furuyama waiting too long. ทำไมตัวละครในสตรีมไม่เดินออกขอโทษช้าแล้วเราจะเดินไปไหนอ่ะโดยที่มันวาร์ปไปก็ถึงไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวแต่อยากเปลี่ยนอาวุธได้แต่ไม่น่าทันก็จะเพิ่มเสียงด้วย Hey, where'd he go? He wouldn't have gone looking for a tea set himself, would? Or perhaps the ley lines did not have the power to So we won't get. We didn't even have a นี่ chance มัว to แต่กินดอก say ไม้มอน goodbye. The information held in the ley lines is complex and disorderly. The fact that we were able... Mm-hmm. อยากใส่ใจดอกไม้มอน Well,
This chance won't come often, and we do have a tea set. เฮ้ย Perhaps I should try my hand at making us กิน a ได้ pot ใช่ไหม of tea. I've watched Furuyama brew tea on many occasions. I doubt I should have any major problems doing it. กินได้ใช่ไหมใช่เชิงชาเราเอามาชุดหนึ่ง The tea is ready. เฮ้ยจะกินได้ Please ใช่ไหม give เนี่ย it a try. So many thoughts were racing through my head as I was brewing it. I'm not sure how to explain it. You're right. But the things we've seen today have brought back many memories for me. I've been reminded of many people, too. Kitsune Saigu, Makoto, and all the other friends who I watched pass even further back. Back at the Yashiro Commission, I kept the conversation reasonably light-hearted. But now, the events of 500 years ago not only robbed me of my friend, Kitsune Saigu, they also took Makoto away from me. ไม่นะหลายศพเลย He died in that disaster too? Yes. She went to Conria alone, without telling me. Unlike me, Makoto was no martial artist. Whenever similar crises had arisen in the past, I was always the one to face them in เฮ้ her ยมาโค stead. โตะทำไมเธอไม่อยู่บริหารประเทศ The circumstances were so grave that เธอให้เขาเข้ามายึด Makoto อำนาจ had ไม่ no ได้ choice but to leave me behind. แต่ครั้งนี้สถานการณ์เลวร้ายมากมาโคโตะจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทิ้งฉันไว้ Perhaps ข้างหลังไม่สิ it was ค more น that พูด she ว่า went ahead ซ่อน of ตัว me, ฉันไว้ข้างหลังจนตอน put นี้ herself ที่ in ฉัน front of สังเกต me, เห็นของคุณนั้น so that I หรือ would ว่ามาโค remain โตะ hidden. ได้ Yes, ใช่ทุกอย่างได้สายไปแล้วตอน it was too late. ที่ฉันเจอเธอลมหายใจของเธอก็เริ่ม I ลึกอยู่ arrived only เฮ้ย in นี่โอ้โห time to คือ hear ไม่ her ได้ตายไป dying แบบ breath. ไม่ได้ตายในสง She คราม had แต่ต้องตาย already ตอนมา lapsed แบบ into ถึงได้ unconsciousness ตอนที่ by เอ that ไปเห็นด้วย point. So all I could do was enter into her mind. It was there that we bid each other a final farewell. ผมเขินตัวกระทั่งโอ้โห เอน่าสง I สาร cried bitterly. Think that- Why did she go to Conria first and not I? ทำไมคนที่ไปคาริอา Why ก่อน did she keep me in the เธอ dark about ไม่ it? ใช่ฉันทำไม Was it to เธอ shield ถึง me? ต้องปิดบัง It was there and ความเศร้า then that I resolved to แต่ pursue ตามความเป็นนิรันดร์ eternity. ฉันเก็บรักษาอาณาเขตได้สำ As a เร็จ testament to that decision, I saved her realm of ก็แค่อยากจะช่วย consciousness พี่สาวนะ just before it collapsed completely. That's quite a story. When I returned to Inazuma, I was shocked to find that a great sakura tree had appeared on Mount Yogo, the tree that you know as the sacred sakura. ปรากฏ That's exactly what everyone back then told me as well. That it had existed since time immemorial. They were so matter-of-fact about it, and couldn't at all understand what I was so surprised about. No one questioned it, and yet its presence contrasted so starkly with the area as I remembered it. It seemed as if I was the only one to have noticed it appear suddenly out of thin air. In the end, I simply had to accept that it was a miraculous effect of Makoto's consciousness. With the help of the sacred Sakura's power, I was finally able to overcome the monsters and quell the disaster in Inazuma. This is all really hard to understand. คือ Kind ว่า of มันจะ beyond เกิด Paimon's level. บอกขอบเดี๋ยวเข้าใจ Yes. She had such a great love for this เมื่อ land เทียบกับความรักที่ and เธอ for มี its ต่อแผ่นดินแห่งนี้ people. เรามนุษย์แล้วฉันยังห่างไกลอยู่นะ I once Then told he- myself that I would ฉันเคยตั never ดสินใจไว้ speak แล้ว of ว่า these จะไม่ events พูดถึง again. เรื่องในอดีตกลับไปชินหน้ากับการจากลาเป็นเรื่องที่เจ็บปวด Facing มาก but even the teaแต่ that is เมื่อ most ชา bitter to the tongue ลดขมไหลลงคอมันไม่สนุก leaves some sweetness มัน in ก็ the ค throat. งทิ้งความหวานเอาไว้ And it's time I came to terms with it คง all. ถึงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับทุกสิ่งแล้วดูเหมือนว่าเธอจะคิดมันเยอะจริงๆมันก็ทำความสบายใจ Oh, จริง while we're on the topic, since you experienced that battle in person, Brother? I had heard that you were looking for your family. You mean to say that he was somehow involved in the Conria disaster? based on what we've learned so far, it seems so, yeah.
I'm sorry. I wasn't there for the whole thing. By the time I arrived, the worst of the fighting was already ไป over. ช้าไป And also, my mind was consumed entirely with the plight of แต่ Inazuma ของฉันก็ถูกได้ถูกจัดการ and ไป the แล้วอย่างส fate บาย of แล้วพวก those คนรอบข้างครอบ closest ง to me. So, ำในนั้นจริงว่าฉัน I am afraid ช่ I วยอะไร can't พวก help เธอ you. ไม่ได้ ปู่ก็พูดไม่ได้เพราะปู่เงียบ That's a ส่ว shame. น But it can't be helped, เวน I จิทำไมก็ไม่รู้ guess. จะไม่ได้ Boy, both of you have experienced great tragedy. With this last cup of tea, let us honor the Tea Master's memory. Thank you, Destiny, for giving us the chance to meet อะไร again. เรียนชงชาได้ด้วยเหรอนึกว่าทำอาหารไม่ได้แต่เราทำเครื่องดื่มได้สิ We should go. Let's keep following the traces. Very well. Based on my investigations, เราขอตั้งค่าเปิดเสียงให้ดังกว่านี้หน่อยนะ Paimon coming in. Paimon. ที่บอกนะอยู่ในท่าอยู่ในนะผมไม่ต้องนะอยู่นี่ภาพดึงไปไหนอะบอกด้านบนน่ะฮะอะไรเนี่ย Obey. Do your master's bidding. ด้านบนหรือด้านล่างเอ่ยน่าจะด้านล่างปะแต่เราขึ้นไปด้านบนก่อนเพราะด้านบนตกลงมาได้โอ้โหซึ้งจัดเลยทุกคนจัดเลยเรื่องอะไรเมื่อกี้ทุกท่านยอดเยี่ยมมากเรื่องดีมากอะแต่ซึ้งมากเลยในที่สุดก็ทำมาสินะลืมปุดกระดินี่เด็กเวียนไปเถอะเลยนะเฮ้ยหมางู once again, please leave them to me. Hey. Are you sure you're all right? You're scared. Fear not. Fighting it. เรียบร้อยเลยเล่นอยากโชว์พาวอ่ะดีไม่ได้เก็บแต่กับเป็นไร I'm fine. ไม่ได้ออกนานโลกนี้กำเริบเหรอInazuma shines eternal. โอ้ยติดพาราไลท์เหรอThere is no escape. เป็นไร Maybe you should leave this one to us. My apologies. Don't worry about it. Just take a. We'll deal with the monster. เป็นไรโลกนี้กำเริบเหรอLook, that's the same light again. โลกนี้กำเริบเหรอWhere am I? Who are you? Almighty Shogun, you're here too.
Are you injured, Your Excellency? I'm quite all right. We, the Shogunate Samurai, will defend the Shogun until the very end. เฮ้ย Come on, men. They're coming back for more. Don't. It's too. Danger is our duty, ma'am. If we were the kinds to shy away from danger, we never would have taken up arms to begin เฮ้ย with. วิถีซามูไรอะวิ No ถี need ซามู to ไร worry, Almighty ที่ได้ขโมย Shogun. เบลทโชกุน When the เป็นการเข้าความเช่น situation นี้ looks bleak, พลัง we ที่ will เทพ draw เจ้า on the power มอบให้จึง granted เป็น to us ความห by มาย the อย่างยิ่ง gods. Is that a vision? นั่นก็คือวิชั่น It certainly is. ใช่ I แล้ know ว the gods are ข้ารู้ดี omnipotent, ว่า and เท their พเจ้า willingness นั้น to ไร้เส้น grant ท their อด power to เมื่อ humans เต็ม means ใจม they อบ have พลัง high ให้แก่มนุษย์ expectations for เพื่อ us. แสดงให้เห็นว่าเทพเจ้านั้นข้าหวัง If ตั the วเรา Almighty Shogun is in ยิ่งจน trouble, ตอน now นี้ of ถ้า all โจกุน time is กำ the ลัง moment ป for ระ us สบ to ปัญหา honor that. ยิ่งถึงเวลาแล้วที่พวกข้าจะต้องทำตาม So คำ that's สัญ how ญา samurai of สอง that สมุไร era ตอนนี้ understood พวกวิ visions. ชั่นเราอินเดียเสียงเราสมุไรตอนนี้ มองวิชั่นเป็นแบบนี้นั่นเองเห็นไปด้วยความหวัง Nobody knew where Your Excellency had gone, and we were starting to despair. But now we've found you. Just the sight of you appearing before us once more has reignited the hope in ขอ our เพียงแค่ท่าน hearts. ยังปรากฏตัวตรงหน้าเราอีกครั้งความ This หวังของ hope เรา is วิ the ยาวา light that will นี่มัน guide วิ us ถี out แบบนัก from รบ the สู้เจ้านายเพื่อเจ้านาย darkness. นั่นเลย Everyone on ทุก me! คนมาสู้พร้อมกันข้าเธอ We'll help too. พวกเราก็ช่วย Huh? ท่าน Affirmative, but watch your backs. Protect the Almighty Shogun! ปกป้องโชกุนไว้ Fate is upon you. Yeah. Ah. ติดที่บล็อกหินแย่แล้วติดที่บล็อกหิน My will embodied. Barbados, guide us. แย่จังติดที่บล็อกหิน Kamisato art. Sumetsu. Take flight. แย่แล้วอ่ะ Unleash. Let me scry. Whirling snap. Yeah. Take your true form. Go as one. Take flight. เรียบร้อยชุ่งชิงอยู่ It seems like their attacks are finally over. I've never fought so. Thank you all. Are you okay? I'm fine. You fought phenomenally. It was truly awe-inspiring. The monsters will definitely come back. And when they do, it'll be quickly escort Her Excellency back to Inazuma City. When everyone sees the Almighty Shogun, Well, what did We will stay here and guard against the monsters' advance. We cannot afford. We are brothers in arms. พวกสมุไร just leave it to us. Fighting is what we. But the Almighty Shogun is the only one of us with the power to change the present state of affairs. No matter what kind of threat faces Inazuma, we. Thank you all very much. I should not have left it this late to make this promise. Don't worry, Your Excellency. With you leading us. Glory to the Shogun. Glory to the Shogun. they're gone? เธอพูดกับพวกเขา It was both. The people's sacrifice has always caused me immense pain. การแสดงของพวกคน But in dwelling on the tragedy, I over the result being นี่คือ that in the centuries since you could take the view that whatever I say to them is me. But even so, ไม่จะมีอะไรขนาด they are due a resolution. Well, Paimon thinks that Well, even if it's a few hundred years later, Thank you ข for อบ your คุณสำหรับการ comforting ปลอบเปลี่ยน words. แต่เดิมที But Oh. I used to think just ที่ like ตำรวจ that เขาพูด samurai, แค่ that I was It's first and interactive. foremost a warrior. But what Inazuma needs more than a warrior is someone like Makoto. เอย่าพูดอย่างนั้นสิ Even though I am utterly unlike เราก็ Makoto ตัวเหลือสิ่งทุกอย่างไว้ให้เจ้า and แล้ว can เจ้าต้องปก never ป้องไว้ให้ become ได้ the person she was, I still need to do the things that she would have done. Yes, they are. They are strong, as the Raiden Shogun they revere.
I should not be the one to hold them back. Well said. Sounds to Paimon like you figured things. Change will come to Inazuma, and with it, new possibilities. This will take time, but eventually, the future เรา will แผน bring จะมอบ healing to ให้ the พวกเรา scars of และ the ถูกเว past. ลาแห่งอนาคต No มาอย่าง matter เฮ้ how ย long คำ it คม takes, I am committed to bringing this to fruition. This is my. Now that we've dealt with the Rift กำจัด Hounds, ไอหมาป่า this ของมัน matter is halfway resolved. It does not appear. I will leave the Tenryo and Well, Yashiro that commissions means- to handle the follow-up work, such as investigating the origin. Alrighty then. งั้นพวกเราไปกัน Let's เถอะ move on. ไป It วันนี้ก็ผ่านไป looks 1 ชั่วโมง calm นะ on the outside, but Paimon bets her emotions must be all over the place right แซมมอน now. ดูคนเป็นด้วยเหรอ She seems to have changed a lot since we last met her. ถูกต้องแล้วนะ What's wrong, eh? Come on. เอ๊ะเป็นอะไร What's going on? Are you feeling unwell again? It looks like the situation. No need. I need to go to the cave below the Grand เฮ้ย Narukami ฉันชอบใต้ Shrine. แกนโนคามิ Why? What's in there? ถ้าเราจะไปอยู่ที่นั่นเป็นสนามรบที่สามารถตัดขาดจากอดีต เพื่อก้าวสู่อนาคต เฮ้ย One where I shall Come sever on, ties Jap. with the past and take. I take the future ไปจะบอกก็คือเราต้องอุ้มพยุงเอไปโอ้โหทำไมเสียงมันดูเบาๆหรือว่าเสียงมันดังหรือยังอ่ะทุกคนขอโทษนะของผมไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยเพราะผมไม่ได้ใส่หูฟังเดี๋ยวขอเพิ่มเสียงสักนิดนึงประมาณนี้พอแล้วไม่ต้องเพิ่มมากหรอกเสียงเอฟเฟกต์ดังมันเบาแต่พอได้อยู่ต่ำกว่านี้เหรอได้ไปเทชาดาที่นี่มัน We're finally here. แล้วก็สุดท้ายทีทางเข้าที่นี่ The เฮ้ยไอประตูนี้เพิ่งเรียนมาจำชื่อประตูไม่ได้แล้วแย่จังอยู่กูด่าเลย Where did that ที่มัน Tori gate โท come นิอีปรา from? กฏขึ้นด้วยใช่โทนิอีใช่ที่โทนิอีประตูนี้เรียกว่าโทนิอีทุกคนเลยประตูที่มันอะไรแบบแค่นั้นละโอเคไหมรู้สึกว่าจะแย่ลงกว่าเดิม It's แต่ไม่เป็นไรฉัน getting จะ worse จับ again. ให้เร็วที่สุดไปเลยเอง This is a place ที่นี่เคยถูกแชมป์ผนึกไว้ I once ที่ sealed นี่ off เคย with ถูก my แชมป์ผ own นึกไว้ hands. เองกับมือทางเข้าสู่อาณาเขตแห่งจิตใต้สำนึกของไรเดน To มาโคโตะ Raiden Makoto's realm of consciousness. ดูเหมือนว่าเธอจะ It ไม่ looks like ยินยอมให้ฉันใช้ร่างนี้ Will no ตามหัวใจ longer allow me to อีกต่อไปแล้ว do with this body as I please. Huh? What are you Alright. talking about? And เธ who อ is ที่ว่าคือ she? ใครกันแน่หมายถึงมาโคโตะนั่นเหรอ Follow me. มาขึ้นมาสิ Where are we go? ปลาโดนดูดไปแล้ว ไม่นะยังไม่ได้เปลี่ยนตัวเปลี่ยนทงเปลี่ยนทีมเลยมันน่าไปทีมน้ำแข็งน่าจะได้อยู่แล้วมั้ง แขกเป็นหัวจังถูกลากเข้ามาที่นี่ โอ้ที่นี่มัน This place. บนดินแดนแห่งใจบริสุทธิ์ท้องฟ้า Look, it's another A. ที่คนอยู่ด้วย We meet again, traveler. เจอกันอีกแล้วนะนักเดินทาง This body is an ร่างนี้ assistant คื to อ the ผู้ one ให้ความ within, ช่วยเหลือจาก but ภาย it ใน is และยัง also เป็ the นผู้ทัก guardian of กฎ the ด้วย rules. Should the one within หาก wish ผู้ to ที่ stray อยู่ from the ภาย rules, ในปรารถนา this ที่ body จะหัน shall หลัง stand ให้ in กฎ her way. เช่นนั้นนะครับ Paimon knows that voice. ขอทุกวันมากจัง The puppet? หากผู้ที่อยู่ภายใต้การปรากฏหักหลังให้กฎเช่นนั้นร่างกายจะกลายเป็นอาวุธขวางการแสดงอ๋อ You have wandered the ก็ realm ใช้ in ร่าง my กายของ body, ข้าทั้ง and จอ you ไปทั่ว appear แล้ว to ดู have เหมือนว่า grasped the ข้าเข้า true ใจของแก่น essence แท้ของ of ความเป็นไปได้แล้ว eternity. You believe เรา your คิดว่าตอน present นี้ self ตัว has เองมี greater ความ certainty มุ่งมั่น than ก your ว่าที่ former ผ่านมา self. ไหม
ดังนั้น Thus, เจ้า you believe your present self is correct, don't you? อืม But have you really been เจ้าตอน enlightened นี้ with มี new ความคิดใหม่ ideas? แล้ว หรือ Or แค่ have you ได้ been รับ degraded ผล by กระทบจากการ irreversible ศึกก่อน erosion? ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง I'm here to show ที่ you จะมา my ที่นี่ก็ answer. เพื่อให้คำตอบกับเธอ We are both เราทั้งคู่ warriors, ต่างก็ and เป็ the นนามวิ dialogue ธี we การที่ must จะ now สื่อสาร have กันในเวลาที่ shall นี้ be พวกจะมี conducted แต่การ by ต่อ the สู้เท่านั้นแหละ blade alone. Wait. A1 A2 Are you? The discomfort I was อาการ experiencing ที่เกิด earlier was ขึ้น caused ก่อ by นห the น้านี้ Shogun เป็นเพราะ rejecting โช my กุนกำลัง continued ไว้ use ที่ of จะ her ให้ฉันใช้ body, ร่างกายไปต่อ as she indicates. อย่างที่เธอ Once พูด I นั่นแหละ started เมื่อไหร่ entertaining ที่ the ฉัน idea of ก็คิด change, จะเปลี่ยนแปลง I became hostile in เธอก็ her จะกลัว eyes. But inside a realm of consciousness, เพียงแค่เข้าสู่อาณา I เขต exist independently ฉั of น her. ก็จะเป็นอิสระ She จากเธอ cannot affect me in this way. และไม่ถูกรบ Though กวน she is a puppet, the Shogun ถึ has ง her แม้โช own กุนจะเป็นหุ่น consciousness เชิด too. แต่ก็มีจิตใต้สำนึ When กของตัวเอง necessary, she เมื่อถึง appears ยาม here จำเป็ to น confront เลยจะ me. ปรากฏตัวที่นี่เพื่อชนะกับฉัน Paimon gets ถึง that แม้เอ everyone จะเคย has บอก their ว่า internal battles ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็จะทำให้ใช้คิดว่าเป็นสถานการณ์ที่ต้องต่อสู้กันแบบนี้ เอ Hey, กับโช Shogun กุน with จะ the สู้กันนั้นเหรอ Shogun? The rules I กฎ set for ที่ the ฉันตั้ง Shogun ไว้ใน are โชกุนก็คือไม่สิโชกุนก็คืออุดมคติ the ของฉันใน Shogun อดีต herself เป็น is the รากฐานของ manifestation การ of my และยาก past จะทำและยาก ideals, ที่จะสอดคล้อน the very foundation stone ขอ of โทษนะที่ผมอ่าน eternity. แย่ๆหน่อยผมไม่ค่อยเก่งเรื่องอ่านเท่าไห It ร่ shall not ตาม be ฟังทุกภาษาเลย easily swayed. I would not ฉันจะพ try ยายาม to ไม่ change her แปลเปลี่ยนเธอ if it wasn't หากไม่จำเป็น necessary. Isn't there any ไม่ other มีวิธี way? อื่นแล้วเหรอที่จะคุยกันดีๆแบบ ไม่ต้องลงไม้ลงมือน่ะ เอไม่ใช่คนที่จะเปลี่ยนแปลง เอไม่ใช่คนที่จะเลือกทางไหนให้กับตัวเองหรอก แต่ว่าพวกเขาต่างก็ทำเพื่ออินาซึมะเหมือนกันทั้งนั้นมันเป็นการต่อสู้ไง ถึงอุดมการ My ณ์จะ form ถึ is ง a อุดมการณ์ symbol จะ of แตกต่าง supreme แต่ผล majesty ลัพธ์ก็เหมือนกัน in which has been vested power over all the realm. It is the cohesive embodiment of all that constitutes the Raiden Shogun. แล้วก็ชม It inherits A's pain, the pain of inevitable loss that comes as she moves forward. So too does it inherit her determination to reach eternity. Every action undertaken is for the sake of resisting erosion. Determination, courage, love, hatred, all of these will be degraded and distorted by the incessant flow of time. Only มี rules เพียง shall กฎเท่า remain นั้น constant ที่ for จะคง eternity. อยู่นิรันดร์ไม่เปลี่ยนแปลง Those were my thoughts when I นั่นเป็น created ความ you. คิดที่ฉันใช้ในการสร้าง They are และมัน towering ก็ได้กลายเป็น obstacles กำ that แพ I ง have no choice ที่ฉันต้อง but ก้าว to ข้ามมันไป overcome. ให้ได้ You wish to make เจ้าจะ yourself เป็นสู้ my กับข้า enemy? I am your ข้าคืออดีต past, ของ the เจ้าข้าคื everlasting อกฎที่ไม่อาจ law, เปลี่ยนแปล the งข้าคือ guardian วิญญาณ of ของความเป็นนิ eternity. รันดร์เฮ้ยอย่างโครมมาก And I ส่วนฉัน am คือ she รักแห่ who งความฝัน promised ของ a เราผู้ dream คน to her ไรเด subjects. นเอ Raiden A. น่า In เห็น the ไหมอย่างที่ผม end, บอกอุดม even การณ์ the จะแตก proud ต่าง and mighty แต่ความ only แต่ made ผลลัพธ์ก็ไม่ me แปร step เปลี่ยน down in disgrace. Though your blade has been cleansed of her blood and filth, never shall it shine as อาจ bright จะไม่ได้อ่าน as เลย it ทุกคน once ดู did. ว่าเป็นเฮ้ยแย่แล้วพลาด There is no escape. แย่แล้วเอ็นอะไรไม่น่าหมด Inferior. Inferior. Strike dead. โอ้โหท่าเป็นท่านี้ไม่เคยเจอขอดูท่า Inferior. Now you shall perish. Shine down. Be gone. Illusion shattered. The Kitsune Sakura เฮ้ยสุด blossoms that once แต่คุ filled ณแล้ the วเป็น skies มุมของ fell to the ขบวน ground วิดีโอ as ฟ้า pitch black rain. As long as the ley lines flow, the relentless erosion of time มัน will ยิวมัน never ยิวด้วย stop. She's completely recovered? Torn to oblivion. แย่แล้วหลบได้ด้วย Pathetic. Weak. เฮ้ยเอเนจีหมดแย่แล้วเอเนจีหมดดูเอเนจีเรื่อยๆเลยเฮ้ยเชื่อเลยอ่ะ Shine down. Inazuma shines eternally. หลบได้จุกคุณจะมาเจอจุกจริงๆอ่ะ Illusions are but distractions. แย่แล้วร่างแยกอะไร Illusion shattered. Shine down. Now you shall perish.
A divine lightning that ในที่สุด envelops แสงแห่ง all of เท Inazuma พก็ปลุกคุณแบนเซวะก็เจอหายไปจีบเล่นอย่างเงียบ There shall never be another. เกม Never. เมนตี้ตอนนี้ระหว่างนี้เกมเมนตี้ Stillness transcending. แรงมาก Erase strike dead. โอ้ยแย่ละพลาด Illusion shattered. ไอเต็ม Born to oblivion. Weak. แย่ละเอ้ย The eye sweeps the lands. There is no escape. แย่ละไม่มีทิวที่หลบด้วย I Oh, shall hard. not fall here. อ๋อไม่อ๋อชีวิตเกิดได้ Illusion shattered. Now you shall perish. Euthymia crumbles before. Have you finally defeated her? It appears your martial prowess has not dulled. But how long can your will remain strong? How the heck? โชกุนเหยใช่ไรเทียมทานไม่ใช่หรอ In this realm of ที่มีเครดิตจะ consciousness, เสนอการดำเนินอยู่ her ของเธอจึง existence ยาก is ที่จะสั่นคลอน tenacious indeed. She was built แต่ to ถูก resist สร้างขึ้น erosion. เพื่อต่อต้านการสึกกร่อน Her ใน will แง่ is ของเจต stronger จำนง than เธอ any สามารถ other เอาชนะ living beings, สิ่งที่มีชีวิตทั้งม including วล you and รวม me. ถึงฉันและเธอด้วย Does that mean this is gonna be it? Maybe. But I have to prove to her that my present will is no product of erosion. The future I shall forge will be. If I don't do this, the Shogun's rules can never change. And this is my duty. No matter how long this battle may last, months, years, centuries. And no matter how many times we must fight. แล้วในช่วงนี้จะไม่ได้ไง I, ล่ะ 500 years ago, 500 ปีก่อนมนุษย์ได้ humanity proved มนุษ their ย์ใช้การ strength ต่อ in สู้เพื่อ battle. พิสูจน์ความแข็งแกร่งของตัวเอง Here in the ตอนนี้ present, พวก they เขาก็ rely พึ่ on งพา their ความปัญหา ambition to ในการ challenge ขับเคลื่อน wayward practices, การเปลี่ยนแปลง tear them เหมือน out ดั like ง the diseased ซา wood กุ of ระ an เก่า old แก่ที่ sakura tree, แตกกิ่ง so ก้าน that ใหม่ new, healthy branches might spring to life in อ่า their place. ฉันควรเรียนรู้ It is ที่จะ about เชื่อ time มั่นในตัว that ของ I learned to เขาได้ trust แล้ว them. แต่เธอจะทนดูพวกเขาทำตามอำเภอใจได้งั้นเหรอทุกคนต่างก็มีความคิดว่าท่านโชกุนคือความหวัง I understand that. แต่หากความฝันที่ But if โต the โต dreams พูด of ถึง which เป็น Makoto ความเป็นนิ spoke รันดร์ที่ are แท้จริง true eternity, ถ้าหากนั้น a short เป็นความ moment for which ถ้า the หากมัน Shogun เป็น does รั not ที่ exist, อย่างท่านโชกุน is มี nothing ไม่ to มี fear. ก็คงมันไม่น่าเท่าไหร่ I ชุย fight for the Mẹ ả everlasting lại. future of Inazuma. However long the battle may last, it is but a drop in the ocean. I vow to ฉัน the ได้ให้ subjects สัญ of ญากับเหล่า Inazuma ผู้คนของ that อินา I ซึมะ shall แล้ว one day ว่าฉันจะ return. ต้องกลับมาและถ้าสัญญานี้ This จะ is ไม่ my มี oath. จะมีเธอเป็นพยาน During my absence, ฉันจะปล่อยให้พวก I place มิโกะ everything เป็น in คนจัด Miko's การทุก hands. อย่างในช่วงที่ฉันไม่อยู่ But this means แต่ว่าถ้าเป็นแบบนั้น Pass on my words. ฝากส่งข้อความตัวของผู้ของฉันไปให้ด้วยเฮ้ยเอาฉันเป็นผู้เราเป็นผู้อะไร Looks like we got kicked out. Oh, what do we do? Are we really just gonna leave A and the Shogun to... She was making sense. And maybe this is the only way to change the ใช่ Shogun's เป็น rules, การต่อ but สู้มนุษย์ตัวเปล่า still... เอไม่มีร่างเนื้อจำเป็นต้องพึ่งพาท่านโชกุนแต่นี่อาจไม่ใช่วิธีที่ถูก Right? ใช่ไหม Also, อีก A อย่าง can เอ be ก็เป็น pretty พวกที่รัน stubborn มาก at times and has a history of อาจ rushing จะพบ into กับทาง difficult ฝันได้ง่าย situations. What if she gets too obsessed with winning and she forgets why she's there in the first place? It could happen. And then she might never leave again. Yeah, we should help her out, like we did last time. Is there any way we can cut down how long she needs to spend in there? Or, you know, help her win the... Well, whatever. We can't let anything bad happen to A while she's in there. Oh, but we also can't get in there. Okay, well, first things first. We gotta find a way back in. Oh, come on, brain juice. Don't feel Paimon now. ๆไปหามิโกะกันเถอะ Oh, you're right. Paimon now, who knows if she really understands these consciousness realm playing thingy. ที่เป็นประการ
ถูกส่งตัวขึ้นมาเฮ้ยไอ้มิโกะอยู่ตรงนี้เฉย Someone's not in the best ดู of สีหน้ากังวล moods. Let me guess. ดูสีหน้า You're กังว all ลของเธ tangled อ up in another ผม situation ไม่ได้ and มี need เรื่ me อง to อะไรสัก unravel ห it รอก for you. แต่ไอแชมป์ I hope you สิ่ง realize how ที่คน lucky ที่ you are. คาเฟ่คือ If it was ถ้าเป็นคน anyone อื่น else, แต่คง I ไม่มี don't อารม think ณ์ I'd have the แบบวิญญาณทัก patience ทาย to คน keep อื่น greeting ที่ them with a แบบ smile after the first few times. เราเองจริง You're always smiling. That was a figure of speech, do you understand? Nitpicking my turns of phrase. The sheer audacity. Oh, yeah. Something really big's happened. It's she. Oh, okay, I see. So, A's decided to palm Inazuma off on the humans, while she goes off on her own to fight a fierce battle that doesn't even have an end date. Impossibly stubborn. Jumps straight to the most extreme course of action imaginable, presumes her sheer will can see her through, despite a near impossible goal that requires nothing short of the very peak of her abilities. Yes, that sounds like A all right. You know as well as I do that she's always been like this. Why start fretting about it now? การต่อสู้ในครั้งนี้รุนแรงกว่าครั้งก่อน Rushed into it without thinking. Well put. Oh, she acts like such a child sometimes. So you seem to be under the impression that I am able to offer some sort of help? Is she playing dumb? She's doing this on purpose, for sure. Uh-huh. You're learning, little one. But really, the truth of the matter is that I don't know much more about Raiden Makoto's realm of consciousness than you do. All I know is that it's the foundation of the sacred Sakura, and from what I've heard, it's a little different from A's plane of euthymia. Because Raiden Makoto is no longer alive? Not just because of that. The nature of the space itself is different in some way. But I can only speculate. You're the ones who have actually been there, so you tell me. What was it like? Anyway, we needn't worry about the details too much. It'll just be a little difficult to explain things later. First things first. Follow me. Now then, I always have my ways. It's just a question of how crafty. To the outsider, the realm of consciousness is a very abstract concept. Luckily, I'm A's familiar, so I can sense her rough whereabouts. In other words, even though I can't pinpoint the exact spatial location of this realm, I can still send you to where A is. So, it's abstract, but has a location, but you don't know where it is, but you... Yes, no need to try and understand it. Let me put this simply. Right now, she is surrounded by chaos. Everything is turbulent and disordered. If you try to force your way in, you could be swept away by a giant wave that sets you down in an... This is precisely why when ก็คือต้อง entering หา the ตำแหน่งของ plane of A ในการแบบพา euthymia, ประทำสินะ it's much safer if you place your ก็คือจะส่งเราไป consciousness แต่ in เข้า a ไม่ได้ physical object first. What? All right, well, I might stand here then. You two can go in. Suit yourself. Worst case scenario, all we stand to lose is A. So what's the big deal? Oh, well, if you're quite sure, then of course. Now, เราเลยไหมนะ I say. Oh, nothing. It just seems extraordinarily chaotic, that's all. By the way, remember to focus constantly on your heartfelt wishes when you enter inside. Only a strong enough will can prevent you from being swallowed by the giant waves of abstract space. Only if you are strong enough can I deliver you to the right destination. Well then, the door is open. Hop, I'll stay outside and provide what stability I can. I'll be ready to respond if anything happens. I'm placing my god in your capable hands. For my sake and for Inazuma's, please.
เพื่อฉัน Bring เพื่อ her ดูส back. มาร์ทเธอคงต้องพยายามให้มากแหละ Nico, you better know what you're doing. เธอต้องสำเร็จแน่นอน That's enough chatter. เอาล่ะพยายามเข้า Get เถอะ to work. ได้ยาเอกมาช่วยแล้ว Remember to focus constantly on your heartfelt wishes when you enter inside. Only if you are strong enough can I deliver you to the right destination.งงสิเข้ามาได้ยังไง ทำไมล่ะ You have returned. But how were you able to get back in? And how come you have not changed it? This is a duel to remember. การต่อสู้ในครั้ It งนี้ is as if we เรา have ตอบว่าได้ returned ย้อน to เว the ลากลับไป moment when the laws of eternity were first established. Over countless battles, not once have you lost, and never have you shown the slight. Had I made all enemies of eternity stand against you, you still would not. For your firm commitment to enforcing the rules, you bring honor to the title. Now these two return once more to this space. Then, let this be our final duel, the conclusion to that which began 500 years ago. Final 500 duel? ปีเลยเหรอ So stand back, traveler. ที่เราสู้มา500 ปีเลย I'm going to be the start of ผ something มเข้าใจถูก new. ใช่ไหม The time our duels took to fight was long enough to witness the rise and fall of nations. The energy they consumed, great enough to vaporize the oceans and turn day into night. And the will they demanded, sufficient to penetrate minds and crush dreams. Yes, you have endured. I will endure forever. Witness the final calamity. There is no escape. อ๋อตีเป็นเด็กฟ้าตลอดเวลาเนี่ยคุณเขียน Perish. Shine down in spirit. Eternity. Illusion shattered. Transcend all constraints. The will I Hold the carry dice. within me will never be eroded nor อ๋อมัน destroyed. รีเรื่อยๆแล้วครับดีลเลย In spirit. There is no escape. This is the เถอะ end. ท่านชนะแล้ว I believed you were ข้านึกว่า incapable ท่าน of แบบไม่สามารถ transcending ก้าว the ข้ามอดีตได้ past. แต่ดูเหมือนว่า But it seems my belief was baseless, and I underestimated your spirit. แค่จะ But a will that เป็นจำนวน cannot be ที่ไม่มีวัน eroded สั่ง has no way to embrace the future. You need not worry about the future. And you aren't alone. I know your power more than anyone else. ฉันเข้าใจความพยายาม Had I ของ relied เธอมาก upon ที่ my สุด strength alone, I would have lost this duel for sure. ที่แพ้ได้ก็ Yet,
My reason for แต่ fighting ผลที่การใช้แบบ redefined my martial prowess and redrew my limits. I now carry the gaze of the myriad of expectant eyes that look to the light in the heavens. And whenever I ทุกครั้ think ง of ที่ this, นึกถึงสิ่ง I นี้ฉัน feel รู้สึกได้ something ถึงความเคลื่อน stirring ไหว within ที่ Muso ปกปิด Ishin. ใน The blade that I จา inherited ก from ที่ได้สืบ Makoto ทอดมาจาก seems เล่ to ม be นี้ trying to guide me, to encourage me. I noticed it เรารู้สึก also. ได้เหมือนว่าท่าน Just now in the ท่าน heat of กลาง battle, เพื่อ it ดู seemed เดื to อดดูเหมื unleash อน a จะ new and ปลดปล่อย unfamiliar พลังออก power. มา This power is beyond พ the ลังนี้ดู limits เห of มือน my ขอบเข understanding. ตประมาณนั้น This blade belonged to Makoto. นี่ Perhaps คือ it การ can เอ้ยมี only มาโคโตะ respond มี to เขียน me นะ with ใช่ฟัง its ก่อน full power when I truly... When I ไม่เขียนจาก clasped Muso มูซู Ishin อิ in ชิ my hands, มูซูอิชิน I had the ไม่ได้ feeling มือ that she was by my side once again. It was at once a familiar feeling and a strange one. Makoto bear, you have my approval. Your present will is not the product of erosion. I shall no longer stop you from attempting from this day forth. I won't design any more rules that can never be changed. You used to represent my past, but from today onward, you are me. Makoto never saw me as a fearless weapon. Likewise, I should not regard you as a mere tool. You truly have changed. I suppose this is what humans call growth. I understand. I shall become your shadow, just as you were once Makoto's shadow. The duties I perform will not change. But as a warrior, I look forward to the chance to fight like this again in the future. Do you say this because you have not yet reconciled yourself with your defeat? It was simply a new experience for me. One that is worth reliving. Have you finished fighting then? Like, for real this time? มูซูอิชิกำลังเป็นแสง Hello, A. And greetings, those who have come to bear witness. และผู้ที่เป็นแฟน I am Raiden Makoto, the previous Electro Archon, ตอนนี้ขอไม่อ่านนะครับ who คุณอ่าน failed เลย in my duties and left you all to pick up the pieces. Makoto? I'm so happy. You've come so far. I always knew you would make it here in the end. I left a faint fragment of my will in Muso Ishin, so that in the moment that you unleashed its full power, I too would be released. A convoluted way to reach you, but... well, you held such deeply entrenched views at the time that you wouldn't have listened to a word I said. There was no time to wait for you to have a change of heart. Please forgive me. All I could do was find some way to wait until you came to me. But you never mentioned this to me. Everything happened so suddenly. I'm sorry. I've always felt terrible for having to entrust Inazuma to you all of a sudden. I should have been the one to impart these ideas to you, a little at a time, to dissuade you from your pursuit of stillness. Did you know what was about to happen in Conria? I had some sense of it. That place was not somewhere that any Archon could afford to ignore. In my present form, I can no longer perceive time. I don't know how long we have been separated before this reunion, and I don't know what Inazuma has experienced in the meantime. But I know that this must have been an extremely arduous journey for you. And I'm sure you must have wanted to shed tears many times along the way. Don't look down on me. See? You admit it. It was with this possibility in mind that I left a parting gift for you. Something to soothe Inazuma's pain. Here, take it.
before my last shred of consciousness fades away. But it is you who must take the most important step. The light turned into a seed? The miracle tree that blesses the people, in this moment new to the world and yet to be known. When to plant it, where it shall bloom. She who brings it into being must let her heart and dreams decide. Grant it life, eh? Is it really? Eternity extends time into infinity. Dreams illuminate each moment within. When both shine in unison, the sacred Sakura blooms from the darkness, finally free from the clutches of the heavenly principles. Now the nightmare has dissipated, and reality is made whole. The vision we both yearn for is still further ahead. My only regret is that I cannot witness Inazuma's future, nor can I walk this journey with you. Do you know, I am so happy right now, because my final wish has now come true. Your polearm once protected me from countless calamities. For this, I've always felt indebted to you. Though I could never repay you in full, this sacred Sakura will buy you some time until you are ready to awaken and embrace the new. What do you think? Did it do the trick? This time, it really is goodbye, eh? Goodbye, Makoto. So the A of the present planted the sacred Sakura in the realm of consciousness, and it took root in the Inazuma of the past. No matter what you make of it, it's quite incredible. All of this is thanks to Makoto's power. Her understanding of eternity is much more profound than mine. Eternity is a concept intimately connected with time. When you begin to touch on eternity, the concept of time becomes... A place where time is meaningless and cannot be understood with ordinary logic. So that was the turbulence I was sensing. Perhaps that is the reason why you were able to return precisely to this point in time without any problems. And yet, that sense of disorderliness has now completely disappeared. I don't fully understand yet. But my intuition tells me that the reason for everything, it's that seed. Well, I'm not convinced that it was Makoto's power alone. Without the sacred Sakura, Inazuma would likely have been completely swallowed up centuries ago by that disaster and the filth. I know you've always perceived there was something special about the sacred Sakura, but to me, it has always been. You've tried in the past to prove to me that there's a connection between the sacred Sakura and Makoto's consciousness, but unfortunately, you never did persuade me, did you? No, but I understand why now. It was because the sacred Sakura hadn't even been planted then. But don't you think that tree looked a lot different than how it does now? The sacred Sakura is within my purview at the shrine, so obviously I get to prune it exactly how I like it. Now we see who's pulling the strings. I'm joking. That tree has been through a lot since it first sprouted,
We have the loving care of Kitsune over the ages to thank for how it appears today. And obviously I played my part too. It's fair to say that very little time passed between the moment you came out of that traveler, if I'm guessing correctly. You were repeating your wishes to yourself in your mind, weren't you? At that time, I could sense A's whereabouts, but I also sensed anomalies in the flow of time with, suffice to say, time added a whole new dimension to our search. Simply establishing a location was... Fortunately, your will was strong enough that the turbulence carried you to the moment in time most likely to be the intersection of all that you were wishing for. The flow of turbulence may well have been influenced by Makoto, but it took everyone's efforts combined. Does that mean it wasn't by chance that we ended up at the final duel? We were always ว่า meant to ที่ be เราได้ there เจ to อกับ witness เรา what was สู้ครั้ going งสุ to ดท้าย happen? นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นฉากที่เราจะต้องเผชิญหน้านักเรียนพยาอย่างนั้นเหรอ I thought that the flow of time was the same on the inside and the outside. So it was a great shock to me when the travel... My first thought was, has a great disaster befallen Inazuma? But it turned out you had come to rescue me. You came for my sake, to help me reach the best possible outcome. You too have my thanks. You have done much for me, and I will never forget it. Hey, how are you feeling now? My body has fully recovered, and the Shogun's will no longer fights against me. Always thrilled to hear you're in good health. But I was really asking about your emotions. After all, you saw... I only heard her voice. I wouldn't say I saw her. I'll be fine. It brought a few things back, I have to say. This has แต่ครั้งนี้ reminded ทำ me ให้ฉั once นเชื่อ again มันว่ามาโคโตะ just เยอะ how มาก brilliant ตอนนั้นเธ Makoto อคาด was. การณ์ความเป็นไปได้ She ต่างๆของ predicted เขา all ไว้ the ในอนาคต ways in which เฮ้ยผู้ Inazuma's มองเห็นอนา future คต could ได้ unfold, all the way back then. She even factored my immaturity into her plan. It's all thanks to her ที่ that เราจะมาอยู่มาได้ Inazuma ถึงตอน lived นี้ to ก็เพราะ see เป็น this เพราะความ day. พยายามของเธอ I just planted a seed. Yeah, it was thanks to everything you did that you got to see her again. That's ใช่ amazing. เธอกลับมาหาหมอเธอต้องคัดสมาธิในที่สุดได้มาการทำสุดท้ายดูเหมือนกันได้ Thank you. Today, at long last, you and Inazuma finally emerge from the shadows. Makoto and you are Inazuma's past and It's rare to hear such comforting words from you. Oh, come on. You only think it's rare because you never used to listen to a word I say. ปากเสีย Makoto said the exact same thing. Great minds think alike, hmm? I wonder, does that qualify me to เฮ้ย maybe จาก take น่า the รั position ก of shogun for a couple of days? Actually, no. Forget that. Far more trouble than it's worth. เฮ้ย We will have to end the น่ารัก frivolities there. เรื่องของอะไรแต่เรา There ปา is ก much อย่างนี้ work ฉัน to ต้อง be done. คิดเข้าปี The Shogun and I will closely review the Inazuma of today to find out where มัน things น่ารัก currently มาก stand. ข้ามที Then, we will give careful consideration to the future. After that, I will abolish the Sakoku decree. Really? That's huge news. I am no longer pursuing an eternity defined by stasis. In which case, there is no further need to keep the nation under lock and key. I don't doubt that many challenges lie ahead for Inazuma. I'm looking forward to it. เสียดายที่ไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องปกประเทศให้ทุกคนฟังนะให้เป็นคนดูดิให้ทุกคนฟังอะไรให้พวกท่านทุกคนได้ดูจบแล้วมันคืออะไรได้รับอะไร
ค่2 เควสที่ไปก่อนไม่เล่นโอเคโอเคน่าจะดึกมากนะเดี๋ยวเราลองดูสำรวจหน่อยเผื่อจะมีแคสเซิลนี้หน่อยเดี๋ยวจะมาสตรีมให้น่าจะเป็นพรุ่งนี้เลยน่าจะนะแต่เป็นไม่ได้จากสตรีมพรุ่งนี้เพราะอีเวนต์มันจะหมดแล้วอะต้องรีบทำให้เสร็จเรื่องยักษ์สาอันนี้นี่เป็นเรื่องหลักนี่ถ้าอย่างนั้นเราต้องเล่นในเรื่องนี้ก่อนเราจะเล่นอีเวนต์นี้ก่อนเป็นในเรื่องของนักศึกษาป่ะเดี๋ยวดูก่อนเราจะมาเล่นในเรื่องยาวๆเลยพรุ่งนี้โอเคงั้นทุกคนทุกท่านครับไว้เจอกันใหม่นะ see you next illusion